Salom perpulungen ni Tuhan, mulihi ka kita jumpa arah perpulungen jabu-jabunta berngi enda. Aminna pe kita la banci jumpa secara fisik, tapi banci kita jumpa arah video enda, meriah ukurta, tetap denga kita ersada i bas teruh keleng ate Tuhan. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, radu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 243, siendeken kari bagian si pemena ras si peduaken. Mari ras kita rende alu ngikuti musik enda. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu, wari lepas wari ibentasi kami i teruh keleng ateNdu, ikawaliNdu kami, Tuhan, bagi Kam engkawali bangsaNdu ndube Israel, lit i bas kami tiang api tupung berngi ras tiang awan tupung ciger, gelahna i bas perdalanen geluh kami, kami mejuah-juah. I tengah-tengah situasi kami paksa enda pe Tuhan ngataken bujur kami, sebab kejuah-juahen lit denga i bas kami. O Bapa, i bas kami menaken guna ngorati kataNdu arah perpulungen jabu-jabu enda, KesahNdu si Badia min ringan i tengah-tengah kami kerina, Tuhan, i tengah-tengah perpulungenNdu, i bas jabu kami sekalak-sekalak, banci kami ngorati kataNdu alu pergegeh si rehna i bas Tuhan nari. E maka Bapa, ngerana Kam man kami kerina, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas PJJ-nta sekali enda ibuat i bas Masmur 92 ayat 1 seh 5, bagenda katana, Ende-enden tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man baNdu, janah rende muji Kam, o Dibata si meganjangna. Meritaken keleng ateNdu erpagi-pagi, dingen pertetapNdu tupung berngi. Janah engkuit gitar si 10 tinali, rikut ras gambus ras kulcapi, sebab perbahanenNdu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenNdu aku rende alu meriah. Tema perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, Rende meritaken keleng ate Dibata. Rende meritaken keleng ate Dibata. Perpulungen ni Tuhan meritaken kerna keleng ate Tuhan ntah pe bersaksi. E merupaken salah sada tanggung jawab kalak si erkiniteken, kalak Kristen. I bas kita meritaken kerna keleng ate Tuhan, banci siandingken ku bas dunia perdagangen ntah pe marketing, i ja lit i je permidaga, lit i je konsumen, ras lit barang si idayaken. Bali ras dunia perdagangen enda ndai, kalak Kristen labo bagi permidaga si nuriken, mempromosiken kerna barangna. Tapi kalak Kristen e me konsumen. Labo permidaga, tapi konsumen. Konsumen yang sungguh-sungguh merasa puas akan barang yang dia pakai. Demikianlah orang Kristen, bage me kalak Kristen. Kalak Kristen i bas meritaken kerna Dibata, labo iberitakenna kerna pemetehna nandangi Dibata, tapi si iberitakenna e, e me uga nanamna, uga puasna nggeluh erdibata. I bas kita meritaken kerna keleng ate Dibata, melala cara banci sipake, janah salah sadana e me rende. Adina sinen Masmur 92, bagian daripada PJJ-nta enda ndai, uga pemasmur meritaken arah ende-endenna kerna rasa puasnya nanamna nggeluh erdibata. Nina pemasmur, "O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man bandu, janah rende muji Kam." Adina sinen i bas terjemahen Indonesia nina, "Adalah baik untuk menyanyikan syukur kepada Tuhan." I bas pengalaman kegeluhen pemasmur, megati kal ia terancam. Terancam i bas perbahanen kalak si jahat. Musuh ngerim-rim ia, ras nggombang-nggombangi ia. Ikatakenna, "Engkai maka kalak jahat turah behumur desken dukut? Kalak si lat-lat reh bayakna dingen reh sikapna geluhna." Enda pe rusur kal jadi pertanyaan kalak Kristen. Engkai maka adina siidah i bas kegeluhenta, lit kalak si megombang, lit kalak si labo erkeleng ate man kalak si deban, kalak si labo tutus erdibata, tapi kegeluhenna jore, sikap, maun-maun, turah ka i bas pusuhta, morah ateta, mengga ateta nandangi kegeluhen kalak si bage. Tapi pemasmur jelas kal ialamina. Bicara melala pe musuh-musuh si ngerim-rim ia, megombang nandangi ia, megombang ia i bas kejahatenna. Tapi arah pengalamen pemasmur, kalak jahat labo ndekah ertahan. Sebab reh me Dibata guna ngeripukken ia. Reh me perbahanen Dibata guna engkernepken perbahanen si jahat e. Enda pengalamen pemasmur. Kalak pentar ngenca ngasup ngidahsa. Kalak motu labo iangkana. Bage me kita pe i bas tengah-tengah kegeluhenta perpulungen ni Tuhan. Megati reh kesusahen man banta. I bas situasinta genduari, lit nge enda kesusahen. Tapi la ka banci sipungkiri, kesenangen pe megati reh man banta. Mungkin saja maun kita terancam. Lit sura-sura kalak jahat guna meneken kita. I bas si enda kerina, ola murahi. Bagi kai pengalamen pemasmur ndai, maka Tuhan e erkuasa. KuasaNa ise pe la ngasup nandingisa. IkernepkenNa me kerina perbahanen kalak jahat. Nandangi meripuk ras merap marpar nge kerina si jahat e. Alu bage perpulungen ni Tuhan, bagi kai si kataken pemasmur, seh kal riahna rende ngataken bujur man Tuhan. Bagelah kita i bas tengah-tengah kegeluhenta, kai pe si jadi man banta, tetap kita rende ermeriah ukur. Kita menantikan keadilan Tuhan, si timai kebujurenNa i bas tengah-tengah kegeluhenta. Dibata si sembah kita e, Dibata si tuhu-tuhu erkuasa. Perpulungen ni Tuhan, ikataken pemasmur ndai, seh kal riahna, i bas bahasa Indonesia adalah baik untuk menyanyikan syukur kepada Tuhan, adalah baik. Engkai makana baik? Engkai makana mehuli, alangkah baik ketika kita bernyanyi memuliakan Tuhan. Secara teologis, ketika kita bernyanyi, kita bisa merasakan bahwa iman dan pengharapan kita semakin teguh, keyakinan kita akan Tuhan semakin kuat. Adalah baik bernyanyi, bersyukur kepada Tuhan, baik untuk tubuh kita, baik untuk jiwa kita. Engkai? Sebab kalak si rende lit ketenengen i bas pusuhna. Lewat nyanyian kita, kita bisa melepas setiap emosi-emosi kita. Terlebih-lebih emosi-emosi negatif yang kita miliki. Sedih kita misalna, e maka rende kita. Lewat nyanyian kita, kita sedang melepas emosi kesedihan. Ketika kita marah, kita kelola kemarahan kita, kemudian kita bernyanyi, maka emosi kemarahan itu akan terilis i bas kita nari. Jadi, rende enda memang tuhu-tuhu mereken ketenangen man batinta, jiwanta. E maka, pas bagi kai nina ndai pemasmur, adalah baik untuk menyanyi, mengucap syukur kepada Tuhan. Tole perpulungen ni Tuhan, i bas ogenta enda ndai pe siidah, pemasmur rende alu iiringi gitar 10 tinali, iiringi gambus, ras iiringi kulcapi. Enda me instrumen-instrumen si lit tupung e ipake pemasmur guna rende. Alu make alat instrumen enda, pemasmur sudah melibatkan banyak orang. Adina awalna, nyanyian ini tercipta karena pengalaman rohani pemasmur secara pribadi, ketika dia melibatkan pemain musik, maka pengalaman pribadi ini tadi berubah menjadi pengalaman iman secara komunal ntah pe kelompok jelma. Janah ende-enden enda ndai pe ipake tupung wari Sabat. I bas kebaktian wari Sabat, ende-enden enda ndai iendeken. Alu bage, kesaksian pribadi pemasmur berubah menjadi kesaksian semua umat ataupun komunal yang beribadah tupung e. Perpulungen ni Tuhan, mari sinen i bas kegeluhen gerejanta, i bas kerina peribadahen-peribahdahenta i bas kita rende. Mulai dari lagu yang diciptakan, adina i bas kitab ende-endenta lit 500 lagu iciptaken. Kemudian ada pemusik. Apakah alat musik kita keyboard? Apakah alat musik kita gitar, organ, atau kombinasi alu erbage-bage alat musik? Si jadi penungkunen, apakah nyanyian yang diciptakan, alat musik yang dimainkan oleh pemain musiknya, dan juga song leader yang menyanyikan lagu tersebut, sudahkah memiliki bingkai rohani, pengalaman rohani? I bas menciptaken lagu ada pengalaman rohani, i bas menyanyikan lagu ada pengalaman rohani, i bas memakai alat-alat musik ada pengalaman rohani ketika kita memainkan alat musik tersebut. Ataukah kerina enda ilakoken untuk kebutuhan pasar, ntah pe komersil, atau untuk popularitas? E harus jadi penungkunen si mbages man banta. Idealna, lagu yang diciptakan itu ada bingkai pengalaman rohani. Ketika song leader bernyanyi, dia bernyanyi karena memiliki pengalaman rohani. Pemain musik bermain musik karena pengalaman rohani kita. Jadi alu bage, senina ras turang, nyanyian yang kita nyanyikan di tengah-tengah gereja, termasuk pe jemaat yang aktif bernyanyi i tengah-tengah perpulungen, ia rende alu pusuh si dem pengataken bujur man Tuhan. Jadi, mon maun adina idah kami ka i bas mimbar nari selaku pendeta, lit ka nge perpulungen e rende ningen, labo ia rende. Kisat ia rende. Lit ka rende deba, labo je ukurna. Lit ka sangana rende e pe chatting-chatting ka ia. I bas bahan PJJ-nta sekali enda, kita idilo rende guna meritaken perbahanen Dibata. E maka, adina sinen i bas tengah-tengah gerejanta pe, kerina perpulungen i bas ia rende, bage pe pemain musik i bas ia memainkan musik, song leader i bas memandu ende-enden pujin enda ndai, kerina enda sipakai alu sungguh-sungguh guna mempermuliaken Tuhan, untuk melayani Tuhan. E maka la lit misalna bagi pemusik, i sangana khotbah, ndarat ia i jenari, ngisap ka ia darat ah. Enggo ka kari dung khotbah, rende ningen, kiam ka ia, kuitna ka alat musikna. Kalak si bage, labo ia memainkan alat musik untuk mempermuliakan Tuhan, tapi hanya sekedar mengiringi lagu. Pemasmur melibatkan gitar 10 tinali, kulcapi, gambus, alu bage ia melibatkan komunal, kumpulan orang untuk mempermuliaken Tuhan. Si terakhir, perpulungen ni Tuhan, i bas kita rende muji Tuhan, ketepatan notasi sangat perlu. Harmonisasi dengan alat musik juga perlu. Dan lebih perlu lagi, kita bernyanyi dengan jiwa kita, dengan roh kita. Pemasmur ngataken, "Rendelah muji Tuhan, erpagi-pagi ras karaben." Ertina, terus-meneruslah bernyanyi memuji Tuhan. Nyanyian melingkupi hidup kita. E maka kalak Kristen, ia tiap wari ia rende. Labo hanya wari Minggu i bas gereja, tapi bas kegeluhen pribadina pe ia rende. Kalak Kristen mbabai anggota jabuna pe ikut rende. Nyanyian ntah pe ende-enden arus sejajar ras perbahanenta. Nyanyian yang bagus tanpa diiringi dengan perbuatan yang baik, maka nyanyian itu menjadi nyanyian yang sumbang. Lit pengalamen, sekalak pernanden, sangana ia erdakan erpagi-pagi rende ia. Nina, "Puji Dibata e Raja Mbelin si mulia." Sangana ia rende e, ingetna rempet. Anakna, perbulangenna, la medak-medak. E maka, mis ia jungut-jungut. "Tunduh kena lalap nake. Kekeken, o bapa, o anakku, kekeken," nina. Padahal ndai ia sangana rende. Iya, jadi nyanyian tidak sejajar dengan apa yang dia kerjakan. Satu sisi dia bernyanyi, satu sisi dia sungut-sungut. Jadi nyanyian tidak sejajar dengan perbuatan, itu adalah nyanyian yang sumbang. Jadi alu bage perpulungen ni Tuhan, ende-endenta harus terimplementasi i bas perbahanenta setep-tep wari. Ana rende kita ngataken, "Puji Dibata e Raja Mbelin si mulia," itu berarti hidup kita, kita berani meletakkan hidup kita i bas Raja si Mbelin e. Jadi, bagenda me bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, gelah banci tole mpelimbarui geluh peribadahenta, khususna i bas kita rende muji Tuhan. Kata enda ipasu-pasu Dibata, gelah tuhu-tuhu enda nggeluh i bas kita sekalak-sekalak. Arah perpulungen jabu-jabunta enda kari banci ka nge sibabai anggota keluarganta guna ercakap-cakap arah diskusinta. Jadi, banci kari sinen buku diskusinta, buku PJJ-nta ras ercakap-cakap kita ras anggota jabunta kerinana. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Siterusken ku bas nehken persembahen pengataken bujur, sisikapken kerina persembahenta. I bas kita nehken persembahenta, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 471, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Mari ras kita ertoto i bas pertoton syafaat. I bas kita erbahan pertoton syafaat enda, ibereken lebe kesempaten man banta pribadi-pribadi guna notoken kerna kegeluhen jabu-jabunta, ntahna pe perbeben-perbeben si lit i tengah-tengahta. Mari ras kita ertoto. O Tuhan, enggo idengkehkenNdu pertoton kerina perpulungenNdu. Tole iterusken kami ertoto i bas paksa enda, gelah kami kerina perpulungen i bas tengah-tengah GBKP enda banci memperbaiki, mpekena-kena kegeluhen pertoton kami, reh ulina kami rende muji Tuhan, la terjeng seremonial saja, tapi Tuhan, arah pusuh kami, kami banci rende mpermuliaken Tuhan, erdandanken igejap kami perbahanen Tuhan si mbelin i bas kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, pasu-pasu kerina song leader, pemusik, ras pelatih kor si lit i bas tengah-tengah gereja GBKP secara menyeluruh, bage pe bas runggun Pasar Pitu enda. Gelah kerina song leader, pemusik, pelatih kor, ndahiken dahin e, erpalasken sura-sura guna mpermuliaken Tuhan. E maka Bapa, sampatilah kerina anak-anakNdu, song leader, pemusik, ras pelatih kor. Tuhan, ertoto pe kami kerna kegeluhen bangsa kami, Indonesia. Tuhan, tetap Kam si memakai pemimpin-pemimpin bangsa kami, gelah tetap lit kepentaren i bas ia, guna ngaturken kegeluhen bangsa kami, khususna i bas wabah corona si berdampak ku bas ekonomi, sosial, kesehatan kami. E maka Bapa, sampati pemimpin bangsa kami, gelah lit rusur kebijaken si mbaru, si maba kiniulin ku bas tengah-tengah bangsa kami. Kami pe warga Indonesia, sampati kami, gelah kami disiplin kerina i bas aturen-aturen si enggo itetapken pemerintah kami, guna memperkecil penyebaren virus enda. E maka tegu-tegu kami kerina Bapa, bereken kepentaren man kami. Ertoto pe kami, o Bapa, kerna kegeluhen jabu-jabu perpulungenNdu kerina, Kam si numpak-numpak ia, Kam si mbereken ketetapen ukur pengharapen, ras sampati kami, gelah i bas tengah-tengah jabu-jabu kami kerina perpulungenNdu, tetap kami ngasup mpermuliaken Kam. Tuhan, persembahen pengataken bujur kami pe enggo ipepulung kami, iendesken kami me ku tengah-tengah gereja Tuhan. AlokenNdu Tuhan persembahen perpulungenNdu, pasu-pasu kerina perpulungenNdu si enggo ersembah, gelah kegeluhenna pe banci tetap terulin i bas pengkawali Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina anak-anak kami. Sampati ia, Tuhan. Anak-anak kami enda pe nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Enda me pertoton kami, ipeseh kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Rende ka kita sekali nari i bas Kitab Ende-endenta nomor 183, siendeken kari bagian si peduaken. Mari situtup perpulungenta alu ras kita erbahan pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah perpulungen jabu-jabunta enggo dung, e maka banci ka nge enda siterusken arah diskusinta i bas jabunta sekalak-sekalak. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah.